Yêu anh rồi, em có ngại chi mô? Có về có thương, em cam tâm hứng chịu. Bữa đói bữa no, ta chung lòng hạt lúa hạt ngô. Nhớ anh nhiều, em. Tam sim no yog tias nej xav tias nej yuav tuaj mus hauj lwm hauv nroog Bắc Ninh, tshwj xeeb tshaj plaws lub caij nyoog tam sim no yog công ty Gotech nws tab tom muaj thưởng cộng triệu rau cov tib neeg tshiab tuaj mus hauj lwm los rau lub caij nyoog tam sim no na yom. Ces cov kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tsis pom qab yuav ua ntaub ntawv li cas thiab tsis pom qab tias yuav tuaj li cas thiaj tuaj ua tau hauj lwm no ces nej hu xov tooj rau kuv los nws sis nej sau ntaub sau ntawv rau kuv na. Nej tuaj ntawm kuv ces kuv yuav pab ua hồ sơ miễn phí uas tsis poob nyiaj no yom, kuv yuav ua miễn phí pub rau nej txhua leej txhua tus thiab kuv tseem yuav coj nej tuaj mus phỏng vấn đào tạo txog ntua qhov nej ua tau hauj lwm na. Ces nej leej twg yuav tuaj hauj lwm no los kav tsij hu xov tooj rau kuv, txhob siab deb, kuv txais tos nej txhua lub sij hawm.